Jadi kalau ado masalah-masalah, Pak, jan awak putuihan sorang, kecekan ka ibu. Ibu tu lah mandampiang awak batahun-tahun, Pak. Jan awak tajam mamutuih gadang malendo sajo. Kalau ada usulan istri, dengarkan, pertimbangkan. Dipaiyoan dek Nabi Ibrahim. Hajir, iyo Daim. A kaba Daim? Ambo bamimpi malam. Anak awak nan disuruah korbankan untuak ari rayo tahun kini. Mimpi ko lah duo kali. A baa manuruik pandapek Adinda? Singkek ambo mintak diuleh, kurang mintak ditukuak. Kok santiang mintak dibilai, kok sasek mintak ditunjuaki. Jawek istrinyo, mungkin mimpi ko bungo lalok, mungkin Daim. Kacimpuang pamenan mandi. Kito caliaklah dulu, iyo dari Allah mimpi ko atau bisikan iblis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Talu ka Tanjuang Alam, singgah sabanta ka Bukiktinggi, sia ibu-ibu nan tak manjawab salam, ambo doaan lakinyo babini ciek lai. Lai manjawab salam sadonyo tadi? Ah, ndak jadi doh, ndak jadi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Khalaqal insana fi ahsani taqwim. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam, yang telah menciptakan kita manusia sebaik-baik kejadian. Agar kejadian kita yang baik tadi tidak jatuh kepada derajat yang serendah-rendahnya, maka Allah mempersiapkan yang kedua, "Wa ba'atsan nabiyyina mubasysyirina wa mundzirin." Diutusnya nabi sebangsa dengan kita, sejenis dengan kita, untuk apa? Memberikan kabar gembira dan memberikan peringatan. Agar kita lebih mantap menerima ajaran Nabi itu, beliau dilengkapi dengan referensi. Apa itu? "Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq." Diturunkan kepada Nabi itu kitab yang benar. Buktinya apa? Kalau kita mau mempelajari dalam surat nomor 2, ayat 2, itu Allah berfirman. Surat nomor 2 itu kan surat Al-Baqarah. Ayat 1-nya Alif Lam Mim. Yang keduanya, ya kan? "Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin." Apo bahaso Minangnyo? Ini kitab Al-Quran. Jangan engkau ragu-ragu. Mantapkan keyakinanmu bahwa Al-Quran ini petunjuk bagimu, apa saja profesimu. Kalau kamu itu orang takwa. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, bagi orang yang tidak takwa, ndak ado gunonyo Al-Quran. Ndak ada. Jadi, kalau kita orang takwa, berguna untuk petunjuk bagi kita, apapun pekerjaan kita. Dan kemudian fungsi Al-Quran itu apa, kata Allah? Liyursyidun nasa ila sabilil huda. Untuk menjadikan kita bertindak benar. Di dalam marah bisa berbuat adil. Itu berarti orang cerdas dalam mempelajari Al-Quran. Kabanyakan bapak-bapak, urang ndak adil lai kalau lah berang. Tapi orang yang menjadikan Al-Quran sebagai petunjuk, dalam keadaan marah, dia bisa berbuat adil. Itulah yang dimaksud liyursyidun nasa ila sabilil huda. Yang kedua apa? Wa yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Kalau kita ikuti Al-Quran ini, kita akan keluar dari masalah-masalah yang tidak tahu arah kepada petunjuk yang sejati, dari yang gelap kepada yang terang, dari kesesatan kepada petunjuk. Liyukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Urutan-urutan yang saya baca tadi, Pak, Ibu, itu acok dibaco dek khatib hari Jumat. Tapi tidak ada diterjemahkan. Sedangkan jamaah ko, bapak-bapak, indak urang Arab sadonyo doh. Malah kini ko, ado nan urang Arab ko? Mungkin ado nan paranakan Arab. Ya kan? Nan langsuang urang Arab ndak. Tantu mangarati jo bahaso awak. Maka Al-Quran harus dipindahkan ke bahasa kita setelah matannya dibaca. Kok indak, awak ndak ka mangarati sampai mati. Iya kan? Itu gunanya. Ibu-ibu dan bapak-bapak, mentadaburi Al-Quran itu akan membuat manusia semakin tenteram hatinya. Kenapa? Al-Quran itu adalah obat. Nah, itu kata-kata pembukaan, biar berpidato wirid, biar berpidato dalam khutbah Jumat. Dalam khutbah Jumat itu rukunnya. Kalau ndak ada, khatib membaca, "Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq." Ndak ado nyo mulai khutbah jo itu, batal khutbah tu. Ya kan? Batal, ndak sah. Kemudian yang ambo hormati secara umum Bapak Ketua IKMR, Ikatan Keluarga Minang Provinsi Riau, baik Riau Daratan maupun Riau Kepulauan. Yang di bawahnya ada beberapa organisasi yang berasal dari kabupaten kota seluruh Minang. Mudah-mudahan seluruh organisasi ini semuanya saling menguatkan, saling menopang, saling bahu-membahu, saiyo sakato, sakacak sagamak, saayun sapakuak, sapiliah satariak, sacari kito sadonyo. Tatungkuik samo makan tanah, tatilantang samo minum ambun. Mudah-mudahan Bapak Ibu yang terdiri dari bermacam organisasi yang dibimbing oleh IKMR, nan partamo ketuanyo badan sehat. Nan kaduo, jeli memimpin. Nan katigo, jan gilo babini se. Itu marusak organisasi. Karano di rumah tangga nyo ndak aman lai. Apa keceknyo mambimbiang organisasi? Sesuatu acara bisa sukses dipimpin oleh ketua, kalau di rumah tangganya dia bisa memenet rumah tangganya. Suksesnya acara malam ini menjadikan amal saleh bagi semua pihak. Nan ambo hormati Bundo Kanduang Limpapeh Rumah Nan Gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Ka unduang-unduang dek kami ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo-bundo batinggang, Satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang se-Bengkalisnyo. Mudah-mudahan ibu-ibu baumua panjang. Gadih-gadih perawan tua capek dapek laki. Kemudian anak-anak gadih ambo, buah ati limpo bakuruang, tali niaik labuahan cinto dek urang tuo kalian. Kutiko kalian ka lahia nak, urang tuo mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang ka tabuak nak. Kalian lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang sarato maniak ganto balampih, dari ketek kalian lah gadang, kini lah jadi anak gadih. Siang disuruahnyo sakolah, malam diajanyo mangaji, anak gadih masak pangaja bak baniah satangkai padi. Guno samkandih kami ladangkan ka ganti baladang lado, guno nak gadih kami gadangkan ka pangganti amak kok tuo. Iyo tu, ibu-ibu? A nan iyo. Iyo pangganti awak. Ya kan? Sabab kalau nan tuo-tuo tu maningga, panggantinyo nan mudo. Kito doakan anak bujang jo anak gadih awak ko. Pertama, terhindar dari narkoba. Itu yang telah tersebar sampai ka dusun-dusun di kaki gunuang, Pak. Jan nampak kecek se di kota kini narkoba tu. Ah, mudah-mudahan terhindar anak kita dari itu. Sekarang berhasil saja kita mendidik generasi sekarang terhindar dari narkoba, terhindar dari perzinaan, terhindar dari LGBT, itu sudah 80% orang tuanya berhasil mendidik anak. Ya kan? Penyakit ini sangat berbahaya. Andaikan, Pak, andaikan kalau tidak banyaklah agama Islam di Indonesia, lah dilegalkan mah dek anggota DPR RI. Buliah LGBT ko. Tapi dek urang Islam banyak nan mambantah, ya kan? Ndak jadi sampai kini. Iko nan ka kito jago basamo-samo. Mudah-mudahan anak bujang, anak gadih awak terhindar dari dosa besar itu. Amin. Ya. Apa yang harus kita lakukan? Kita harus berjuang. Berjuang untuk menuju kemenangan, mencari reda Allah. Kemenangan bisa didapatkan dengan berkorban. Baik korban hati, baik korban perasaan, baik korban harta, baik korban ilmu. Jadi, semuanya itu harus diperhatikan. Tu mangko panggilan baagamo ko di balakangnyo kafah. Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fi silmi kafah. Ado buku berwuduk dan bersuci tu, Pak, lah bahaso awak, laweh dari ko, gadang iko. Bara balinyo nyo, Pak? 30.000. Apak nan tak dari pesantren dulu, indak lo amuah batanyo ka guru-guru. Awak malu lo batanyo dek lah gaek, ah, bali buku tu. 30.000 cieknyo. Cukuik tu. Bagaimana cara taharah, nan ma nan wajah, nan ma nan tangan harus dibasuah, nan ma kapalo nan harus disapu. Sebab ndak sah taharah, ndak sah wuduak, ndak sah wuduak, ndak diterimo salat. Akibatnya, garam abih samba ndak lamak, arang tandeh basi binaso, talambek mangadang lambiak matah, suruik ka barehnyo tak namuah, dikato lontong alun jadi, dikato nasi alah luyak. Ya kan? Jadi, begitulah kita beribadah itu harus dipelajari, beramal dengan ilmu. Kalau indak, salah, Pak. Ayatnyo kan pendek sajo caritonyo. "Inna a'tainakal kautsar. Fasalli." Tapi kalau diuraian fasalli tu, oh, ndak tangguang-tangguang nan ka tabao. Sampai jo caro-caro sujuik. Ado urang rukuak ka lutuik, Pak, samo jo urang tacirik dalam parak lalang. Rukuak tu kecek Nabi baitu. Allahu Akbar. Tangan ko di lutuik, jari-jari dikambangkan. Tagang, ndak buliah itu. Atu dilatakan galeh baisi aia panuah ndak tabuang tu. Rata. Ya kan? Ado urang rukuak ko cak urang tacirik dalam parak lalang. Allah Akbar. Kalau urang tacirik dalam parak lalang, yo jo itu, kalau nyo ka bawah na, ikuanyo nyo antak di lalang tu. Ini apa? Ado jo urang salat, matonyo kiblat ko, Pak. Kiblat mato ka tampek sujuik. Kiblat hati ka Allah. Kiblat dado ka Ka'bah. Kan jaleh tu, kiblat ati ka Allah, untuk menyatukan arah kiblat dado ka Ka'bah, bukan menyambah Ka'bah. Kiblat mato ka tampek sujuik. Ado urang kalau mangkek takbir, Pak, itu nampak kusuak bana. Allah. Allah. Alah lakek tangan di dado ko, matonyo co kalirang jatuah lai. Wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ard. Kumari pai incek matonyo mancaliak dalam salat. Samo jo kalirang jatuah. Jadi, fasalli kecek Allah tu kan pendek. Fasalli, salatlah engkau kepadaku. Ah, bagaimana salat yang sebenarnya itu? Itu yang akan kita sempurnakan. Ya kan? Balangganan koran awak tiok ari, Pak. Koran tu ampek alai, limo alai. Bara bali koran kini? Misalnyo Riau Post, ah, bara bali? Ah, buku pedoman salat tu murah bali dari itu. Dibaco sambia duduak. Ini kalau mambaco ndak pandai, yo parah nak lewat, ndak mulah tu. Ndak pandai mambaco. Jadi buku-buku yang urang lamo manyabuik kitab kuniang, indak lo babarih. Itu nan dikaji di pesantren, sekarang sudah banyak dialih bahasakan ke bahasa bangsa yang mempelajarinya. Kalau urang Inggris mempelajarinyo, lah ado terjemahan bahaso Inggris. Kalau urang Japang, lah ado terjemahan bahaso Japang. Kalau urang Indonesia, itulah lamo sajak ambo ketek lai. Jadi, sebenarnya kita malas belajar yang banyak. Karena, kato urang gaek, sarugo bapaga duri, narako bapaga panyaram. Tadi ambo makan di rumah Nanda Al, itu ado panyaram. Di ma lah di Bangkalih ko panyaram? Kironyo bao di kampuang. Sabalun manjapuik ambo, nyo singgah di kampuangnyo lo di Panampuang. Nyo tampuang sado karupuak sanjai tu. Ha. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, para jamaah yang terhormat, Nabi Ibrahim dulu mandabiah korban ko, bapak-bapak, ibu-ibu, 100 ikua sapi untuk baliau sakeluarga. 100 ikua. Iya kan? Kemudian lah sudah didabiah, tu baliau ndak mampagunoan dagiang tu doh, nan untuak korban tu. Walaupun untuak awak kini, awak nan sato bakorban, buliah makan sabagian dagiang nan kito korbankan, sikua sapi tu, atau sikua kambiang, buliah awak sato mamakan. Nabi Ibrahim dulu ndak amuah liau doh, Pak. Ma qarraba ma laisa indi. Apo nan alah ambo korbankan, ndak ado bagian ambo lai. Tapi Ibrahim nan kini jan nampak uji lo jo itu, beko. Berang beko. Nyo sato bakorban namonyo Ibrahim lo, ndak paagiahnyo dagiang. Nah, jan. Nyo aliah tampek bakorban taun nan katibo. Salah. Ndak diagiah ambo dagiang dek panitia. Nan Nabi Ibrahim nan kito caritoan tu nyo Rasulullah. Ndak talok dek awak manandiang itu. Apa saja Rasulullah tu ndak bisa kito tandiangi. Kesabarannya, ilmunya, ya kan? Ketajaman hatinya. Atau Nabi Ibrahim. Coba kita lihat imannya, Pak. Kalau awak dikabek, ka dioncekan ka dalam api gadang. Atau mungkin sabalun awak dibaka api, awak lah mati katakutan. Lah baranti jantuang awak. Tapi Nabi Ibrahim tidak. Kenapa beliau dikabek, diangkek ka dioncek ka dalam api tu? Allah lah dahulu mangecek ka api. A kecek Allah ka api, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Oh api, engkau kan angek ambo buek, kini dingin engkau samantaro. Salamaikkan Ibrahim. Ini ndak logis, Pak, kalau jo logika. Ndak mungkin api dingin. Tapi nan manyuruah api tu dingin sia? Allah. Nan mambuek api, Allah. Atau makanya dalam hidup ini apa yang kita kerjakan harus karena Allah. Geraknya di Allah. Jadi kalau ndak kita ikut sertakan Allah, ya kan, di dalam pekerjaan kita, timbullah kesombongan. Misalnyo Apak barasil dalam iduik ko, mudah Apak dapek pitih tu, ah. Tu batamu jo kawan lamo, "Deh, ang elok nan nasib ang, ya. Batino pitih tibo dek ang. Nak buah dan marunduak, nak aia pincuran tabik, banyak pitih ang." "Iyo, aden kan ndak amuah maantian tangan. Siang bapaneh, malam barambun, bisnis den banyak." Ya kan? Ndak sedikit pun dia ingat Allah ketika itu. Ah, itu bapak-bapak yang berbahaya. Kalau ndak mengikutkan Allah dalam kegiatan kita yang baik-baik, akan timbul kesombongan. Ambo, kaum muslimin, sorang se kamari, Ustaz, acok ambo jawek kini baduo jo Allah. Kalau sorang kito ndak batanago doh, Pak. Nan magiah tanago bajalan tu Allah. Guru silek bara kahebatnyo tu, Pak, guru-guru silek tu, ah. Tapi kutiko inyo ka mati, tanagonyo tu lah diambiak dek Allah. Lai ado malaikat maut nan kalah di guru silek? Bara nan kahebat guru silek tu. Nah, karena apa? Urang ka mati, tanago diambiak dulu. Ya. Jadi, Apak kalau lah lamah-lamah se badan rasonyo, ya kan? Tu ndak lamo Apak tu dah lai. Lah mulai ambiak tanago. Apa banyak se amal saleh. Nabi Ibrahim itu, Pak, ketika dia masih muda, sampai sudah berumur 192 tahun, setiap hari menyediakan catering untuk menjamu urang. Jadi Nabi Ibrahim tu ndak sanang hatinyo kalau ndak ado urang makan di rumahnyo. Bakorban Ari Haji saratuih ikua. Sampai malaikat maut lah ka mancabuik angok baliau, ya kan? Baliau masih mananti urang satiok jam-jam makan di laman. Kiro nan datang tarakhir tu malaikat maut, tapi nyo bantuak urang gaek datang. Lah bungkuak jalan tapere-pere, ya kan? Hanyo bimbiang dek Nabi Ibrahim naiak. Diduduakan elok-elok. Atau lah nyo buek makanan nan lamak. Iya kan? Nah, kutiko manyuok nasi, nyo masuakan ka iduangnyo jo ka talingonyo. Nyiak, baa mangko ka talingo bamasuakan nasi, baa mangko ka iduang. Co iko lah awak kalau lah gaek bana ko. Ndak tantu nama nan muncuang. Nah, ditolong dek Nabi Ibrahim manyuokan, tapi muncuangnyo nyo tutuik. Kenapa? Karena dia malaikat. Malaikat tu ndak makan. Nah, jadi malaikat ndak makan, malaikat ndak butuh pitih, malaikat ndak butuh materi. Kan ado urang, Pak, dia ingek karajonyo nan buruak, nanti disogok se malaikat tu di akhirat. Wah, banyak tiap macam. Nan bisa disogok tu urang. Urang ado juo nan tak bisa disogok, Pak. Contohnyo Nabi. Nabi ndak namuah narimo sogok doh, Pak. Kini baa mangko namuah urang manarimo sogok? Jawabnyo murah sajo, nyo ndak Nabi. Malah kini lah jadi budaya. Di Padang disabuik urang, waang ka jadi anggota DPR, iyo, limo T-nyo je. Nan partamo tageh, nan kaduo takah. Jadi kalau bantuak awak agak kaleru je, nan rancaknyo nan manakah jadi anggota tu, nan agak ganteng. Iya kan? Takah, tokoh, tageh, taat. Nan kalimo, toke. Nah, jadi apak kalau ndak bapitih, jan sato lo lai. Lai tadanga dek apak tu. Nan ka kalah tu, tu nyo. Karano dunia kini lah budaya sogok. Jadi, indak lapa paruik apak, indak. Maminta izin lo yo. Jadi, Pak, ka Bantan, Pak? Indak. Jalan ambo lambek-lambek, sajo bajalan. Alun 10 langkah malaikat maut tu jalan lai. Nabi Ibrahim mandoa ka Allah, "Ya Allah, janlah ambo sampai sagaek urang tadi, ya Allah. Baa ka baibadah ambo lai tu? Makan sajo ndak tantu nama nan muncuang lai. Ya Allah, janlah ambo sampai sagaek itu, ya Allah. Kok kini nan ambo dimatian, ambo rela, ya Allah." Babaliak urang gaek tadi ni. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ado nan tingga, Nyiak?" "Ndak ado nan tingga doh." "Ah, tu. Tadanga di ambo tadi kamu berdoa kepada Allah." "Ah, doa ambo, ya Allah, janlah ambo sagaek urang tadi, ya Allah. Ndak tantu dinyo nama nan muncuang lai doh, ya Allah. Kok mati ambo kini, ambo lah rela, ya Allah. Itu doa engkau tadi." "Iyo," kato Nabi Ibrahim, "ambo ko sabananyo malaikat maut. Disuruah dek Allah mancabuik angok engkau. Tapi engkau dek kawan Allah, kekasih Allah, ambo ragu ka mancabuik, maretek tangan ambo. Ka ambo cabuik dari kaki, kaki mangecekan Allah. Ka ambo cabuik dari lutuik, lutuik mangecekan Allah. Dari posisi lah ambo selidiki tadi, ndak bisa. Ambo manunggu izin engkau, dan Allah sudah menyatakan engkau akan mati. Engkau mamintak tadi, matilah ambo kini, ya Allah. Memang engkau ari kini ka mati." Nah, co itu malaikat maut datang ka Nabi Ibrahim, Pak. Mudah-mudahan ka awak baitu juo nanti. Kalau Ibrahim nan kini banyak langsuang nyo karate sajo, Pak. Kadang-kadang di kamar mandi, kan? Nah. Kadang-kadang sadang bazina di hotel, nyo karate mati. Ya kan? Ijo-ijo badan tu. Ya kan? Ah, jadi Nabi Ibrahim tu baputa-puta malaikat maut. "Manga ambo?" "Ah, laloklah." Lalok Nabi Ibrahim. Nyo lipek tangan, lipek tangan. Nyo elo angoknyo dek malaikat maut tadi dari bawah. Pak, kutiko angok tibo di batih, Pak, basilang batih Nabi Ibrahim tu, itu, Pak. Tagang. Manahan Sakik. Nabi Ibrahim tu, Pak, batauik batihnyo. Ya kan? Manahan sakik. "Ya Allah, ampunkan dosa saya, ndak tangguang sakiknyo mati." Kalau Nabi Muhammad dulu, Pak, dek sayangnyo jo awak, kutiko manahan sakik mati, "Ndak ka talok di umat ambo ko doh, ya Allah. Bia urang Minang nan tingga di Bengkalis, bia urang Minang nan tingga di kampuang, nyo padu ayam, nyo padomino, nyo pakoa, ya Allah." Ya kan? Badomino di lapau nyo bataruah teh talua. Ya kan? Bakoa baitu pulo, keceknyo bagurau pancari kawan. Nyo halalkan nan haram. Ndak ka talok dinyo sarupo iko, ya Allah. Pindahlah sakik matinyo ka ambo. Tu cintonyo Nabi ka awak tu, Pak. A jawek Allah, "Kullu nafsin dzaiqatul maut." Satiok yang bernyawa akan merasakan sakit mati. Yang ini doamu tidak akan saya kabulkan, ya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak akan kukabulkan. Setiap orang harus merasakan sakit mati. Jadi masalah mati ko, Pak, ndak ka dibantu awak dek Nabi tu. Awak salah mancari jalannyo sajak kini. Jadi, Apak sudah sumbayang Isya, kalau ndak ado pangajian ko, baco Quran agak sajuz, agak ampek barih, lalok lai. Jan badomino jo. Lai tadanga dek Apak tu. Itu karajo ndak dapek bareh tu, no. Manjauahan awak dari Allah nan ka lai tu. Ado ndak urang badomino tu? Subhanallah. Ado ndak? Ah, bagaimana cara memperbaikinya? Kita perbaiki generasi awak nan ketek-ketek ko, Pak. Kalau generasi awak nan bujang-bujang, nan mudo ko jadi urang elok, Pak, nan ka jadi presiden maso nan ka tibo inyo ko. Ah, tantu pemimpin tu nan baiak je lah, sababnyo lah tadidik sajak ketek. Ya kan? Kalau pemimpin lah mamulai dirinyo untuak dipiliah jo sogok, kiro-kiro baisuak ko pamimpin tu lai ka manolong awak? Indak, Pak. Nan partamo nyo pikian 5 taun tu, pitihnyo nan abih sari bara. Ko paralu dipulangan lu, cek. Sudah tu alai, mangumpuan untuak inyo, untuak nan ka tibo tu. Ya kan? Ah, jadi bapak-bapak yang terhormat, itu sebabnya disuruh hilangkan dek Nabi, tapi lah payah mahilangan. Karena hati manusia masing-masing ndak ingin mengubah. Ya kan? Alah, lah maningga Nabi Ibrahim, umua baliau ampia 200 tahun, 180 sekian. Ya kan? Nah, jadi kito rasonyo ndak ka sampai ka doh, Pak. Umua sagitu. Kito tirulah Nabi Ibrahim ko, ndak usah 100 ikua. Sikua kambiang sajo jadi. Buliah lo diniakan untuak seluruh keluarga, Pak. Nan sarumah jo awak. Nabi jo itu, lah Nabi kambiang tu, ah. "Ya Allah, terimalah korban yang saya sembelih ini untukku dan untuk keluarga." Ujuang-ujuangnyo Nabi Ibrahim tu, Pak, diuji dek Allah, ndak mandabiah jawi lai doh. Anak disuruah dabiah. Perintah mandabiah anak tu indak jaleh dalam mimpi. Dianiang sajo perintah tu, dicaliakan, ditunggu kaba, iyo ko dari Allah atau ndak. Malam barisuak, baulang lo mimpi ko baliak. Deh, ko bialah ambo sampaian ka bini ambo, cak. Baa mangko nyo sampaian ka bininyo, Pak? Karano anak ko anak baduo. Jadi kalau ado masalah-masalah, Pak, jan awak putuihan sorang, kecekan ka ibu. Ibu tu lah mandampiang awak batahun-tahun, Pak. Jan awak tajam mamutuih gadang malendo sajo. Kalau ada usulan istri, dengarkan, pertimbangkan. Dipayuan dek Nabi Ibrahim. Hajir, iyo Daim. A kaba Daim? Ambo bamimpi malam. Anak awak nan disuruah korbankan untuak ari rajo taun kini. Mimpi ko lah duo kali. A baa manuruik pandapek Adinda? Singkek ambo mintak diuleh, kurang mintak ditukuak. Kok santiang mintak dibilai, kok sasek mintak ditunjuaki. Jawek istrinyo, mungkin mimpi ko bungo lalok, mungkin Daim. Kacimpuang pamenan mandi. Kito caliaklah dulu, iyo dari Allah mimpi ko atau bisikan iblis. Atau namonyo tu, Pak. Kalau niniak kito di Minangkabau dulu, nan bagala Datuak Parpatiah Nan Sabatang jo Datuak Katumangguangan, baa nyo. Niniak kito Katumangguangan duo Parpatiah Nan Sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek licin cayo mandatang. Sawah lunto jalan ka salak, ka durian mambali dadiah, ubek kapalo nak nyo siek. Minangkabau nan tigo luak, parentah Datuak Parpatiah, inyo barajo ka mupakaik. Jadi, di Minang ko sasuatu nan ka dikarajokan, kito harus mupakaik, ndak buliah mamutuihan sorang. Kiro-kiro Nabi Ibrahim tu urang Minang? Indak, Pak, urang Arab. Ya kan? Tapi dia ajak istrinya bermusyawarah atas problem Allah memerintahkan menyembelih anak. Ah, didangaan kecek istri ko, ndak didabiah doh. Tapi malam baiko baulang jo baliak. Disampai lo bisuak baliak. Kecek istrinyo, iyo mungkin dari Allah mah, Daim. Tapi hati-hati, Daim, mangecek ka anak awak, yo, umuanyo 11 tahun baru. Dicarilah kato-kato dek Nabi Ibrahim, sehingga kata-kata itu dijadikan oleh Allah sebagai ayat Quran diturunkan ke Nabi Muhammad. Di dalam surah As-Saffat ayat 100 sampai ayat 111. Bagaimana bunyi ayat itu? "Rabbi habli minas salihin." Itu permintaan Nabi Ibrahim ke Allah, "Agiahlah ambo anak yang saleh." "Fabasyarnahu bi ghulamin halim." Maka diberi dia anak yang penyantun. Bagaimana penyantunnya? "Ya bunayya, wahai anak buah hati ayah, inni ara fil manam, sesungguhnya ayahku ini melihat dalam mimpi." Nah, apo nan ayah liek? "Anni azbahuka, ayah disuruh menyembelih engkau, Nak, untuk korban tahun ini. Fanzur maza tara, bagaimana pendapatmu, Nak?" Itu kan kato-kato ndak mamaso tu doh. Bamusawarah, mufakat. Ah, jawab anaknyo, Pak, dek Allah maagiah anak saleh. Jawab anaknyo, Pak, luar biasa. Qala, "Ya abati if'al." Ayah, kerjakanlah. Ma tu'maru, sesuai jo perintah Allah. Satajiduni insya Allah minas sabirin. Insya Allah, ambo ka tanang mahadapi ko, Yah. Ambo saba, Yah. Cuma ampek parmintaan ambo ka Ayah, yo, Yah. Ah, tu, partamo, sensiangan langan baju Ayah kutiko mandabiah. Jan kanai darah, ibo ati amak ambo. Nan kaduo, asah pisau tajam-tajam, yo, Yah. Nak capek lihia ambo putuih. Nan kaampek, kabek, nan katigo, kabeklah kaki jo tangan ambo. Nan kaampek, tutuik muko ambo jo daun kayu. Baitu, Nak. Kalau ndak Ayah tutuik, Ayah caliak jo wajah ambo, ibo Ayah mandabiah. Kalau ibo Ayah mandabiah tu ndak jadi, badoso Ayah. 11 tahun anak tu umuanyo tu, Pak. Ah, cuitonyo. Tu kalau maminta anak sah. Jadi, nan mudo-mudo ko, kalau bergaul jo istri, sakurang-kurangnyo doa Nabi Ibrahim tu baco, "Rabbi habli minas salihin." Lai tahu sirangkak? Lai. Sirangkak lai tahu? Kapitiang. Ha. Jadi sirangkak ko lah manateh. Manateh taluanyo. Nyo sakik. Batanyo nyo ka talua nan lah manateh ko, kan lah jadi anak tu. Yuang, yo, Pak. Lai ang paratian apang ko kutiko ang kalua dari talua? Lai, Pak. Batua. Baa apa nampak dek ang? Apa madok ka muko pi jalan raya, apa ka rusuak je. Sirangkak kami tu jalan. Madok ka sinan jalan ka rusuak. Lai tahu ang mangko iko jalan apa? Indak, ambo kalua dari talua baru malo tahu ambo. Kok dek kakek ang salah didik dulu nak. Kini apa lah sakik-sakik, kok baraja ang bajalan, jan ditiru jalan apa ndak nak. Kama madok ka sinan langkah ang yo. Jadi kecek anak sirangkak ko. Lah mati apanyo lai barubah jalannyo sampai kini? Indak. Dek apaknyo mairiang, anaknyo mairiang. Jadi hati-hatilah mendidik anak, tirulah Nabi Ibrahim. Nah, falamma aslama wa tallahu lil jabin. Tatkala keduanya sudah berserah diri, Ismail akan disembelih. Ibrahim sudah bulat tekad menyembelih. Istri telah setuju, lah dilatakan kuduak anak di ateh batu, lah diangkek daguaknyo, pisau ka dilakekan lai. Wa nadainahu ayya Ibrahim. Berserulah Allah kepada Ibrahim. Apa kata Allah? "Qad sadaqtar ru'ya." Engkau sabana amuah melaksanakan perintah ambo, walaupun perintah tu dalam mimpi. "Inna hadza lahuwal bala'ul mubin." Iko cobaannyo, Ibrahim. Tapi saat perintah saya itu engkau saya lupakan. A gunonyo anak didabiah? Sia nan ka makan dagiang? Manusia ndak buliah makan dagiang manusia. Tapi engkau saya lupakan saja saat itu. Karena engkau patuh kepada saya, baa korban ambo jadinyo, ya Allah, tahun kini? Wa fadainahu bizibhin azim. Saya tebus anakmu dengan kambing besar. Didatanglah kambiang dari sarugo. Sabab kambiang nagari awak ko amih katiaknyo. Iya kan? Didatang kambiang di sarugo. A kecek Allah, "Wa tarakna alaihi fil akhirin." Saya tinggalkan nama baikmu untuk dibaca oleh orang-orang muslim sampai hari kiamat. Salamun ala Ibrahim. Selamat engkau, Ibrahim. Kazalika najzil muhsinin. Ikolah pambalasan untuak urang nan elok sarupo engkau. Innahu min ibadinal mu'minin. Engkau benar-benar beriman. Ya Allah, ikutkanlah jamaah IKMR ini setiap tahun dengan kuasa Engkau. Bertambah hari, bertambah banyak korbannya, ya Allah. Menyembelih sapi dan kambing. Amin. Ya Rabbal Alamin. Nah, ambo doa tu. Terakhir, ya Allah, masukkanlah jamaah kami ko ka dalam sarugo, ya Allah. Walaupun nyo lalok mandanga kaji, ya Allah, masuakan juo nyo ka sarugo, ya Allah. Nampak dek ustaz nan lalok, baa ndak ka nampak dek den. Duduak tinggi mah. Ya kan? Babelok-belok lalu dari Padang tu, ah. Ustaz pai kamari, nyo lah gaek lo. Tu awak lalok, lai bataratik, ah. Ya kan? Tapi lah ambo maafkan. Sajak ambo mangecek tadi, bapak-bapak, batua banyak kecek, banyak nan salah. Untuk itu, kito berdoa bersama, ibu-ibu, bapak-bapak mengaminkan doa ini, saya membacakan, mudah-mudahan diijabah oleh Allah. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Zal Jalali wal Ikram. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah. Ya Allah yang Maha Agung, pada malam hari ini, ya Allah, kami masyarakat Minang dan orang-orang yang hadir di Musala Pasar Al-Muqarrabin ini, ya Allah, tetangga-tetangga kami, saudara-saudara kami yang hadir, menadahkan tangan ke hadirat-Mu, ya Allah, menyampaikan harapan. Kami sekarang berada di antara dua hari raya. Pertama, Hari Raya Fitir sudah berlalu. Terimalah puasa kami, salat tarwih kami, zakat fitrah kami, dan jugalah terima ibadah-ibadah kami selama Ramadan. Sekarang kami berada di bulan haram, ya Allah, bulan Zulqa'dah, di mana sesuai dengan hadis Engkau, hadis Rasulullah, bahwa orang yang berbuat amal saleh, pahalanya berlipat-lipat ganda di bulan haram ini. Sebaliknya, orang-orang yang berbuat dosa, dosanya juga berlipat ganda. Gerakkanlah hati kami memperbanyak amal saleh di bulan ini, ya Allah. Dan jauhkanlah hati kami dari berbuat maksiat, ya Allah. Karena kami telah lama Engkau hidupkan di dunia ini untuk ukuran manusia, kami tidak akan luput dari kesalahan dan kekhilafan. Ampunkan dosa kami, ya Allah. Maafkan kesalahan dan kekhilafan kami, ya Allah. Jangan Engkau azab kami karena dosa kami, ya Allah. Maafkan kami dan bimbinglah kami menempuh jalan yang benar. Ya Allah, ampunkan juga dosa kedua orang tua kami yang telah mendidik kami semenjak dari setetes mani sampai kami dididik di dunia ini dan seperti sekarang ini. Ada orang tua kami yang masih hidup, berikanlah beliau kesehatan untuk beribadah. Ada orang tua kami yang telah meninggal dunia, ya Allah, buatkanlah di kubur beliau raudhatan min riyadil jannah, suatu taman dari taman surga, ya Allah. Ya Allah, jadikanlah generasi kami generasi yang cinta agama, yang taat kepada Engkau, yang hormat kepada kami sebagai orang tuanya. Hindarkanlah anak-anak kami dari perbuatan dosa, ya Allah. Dari narkoba, minuman keras, pergaulan bebas, LGBT, maksiat-maksiat lainnya. Jauhkan anak-anak kami, ya Allah. Jadikanlah rumah tangga kami semua rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Jadikanlah tempat tinggal kami ini tempat tinggal yang penuh berkah, ya Allah. Jadikanlah negeri kami yang kami tinggalkan negeri yang thayyibah, ya Allah. Hanya kepada Engkau kami mohon. Jadikanlah pemimpin kami pemimpin yang menolong kami, ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.